Matv^taai 1426 wuov pin sou ninh nyei zaang ih naaiv. Zaangc Jieqv. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zuqc daix daic. Beiv mangc Maako 6 zaang 14 yiemc taux 29 yiemc, Lugaa 9 zaang 7 yiemc taux 9 yiemc, 14 zaang 1 yiemc. Wuov zanc gunv Gaa^li^li Saengv wuov dauh Helotv Hungh muangx haiz Yesu nyei jauv louc, ziouc mbuox ninh nyei sin-hlen mienh, Naaiv dauh ndongc haaix zungv dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih aqv. Ninh cingx daaih maaih naaiv nyungc qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. 3 yiemc. Zinh ndaangc Helotv laaix ninh nyei youz, Filipv nyei auv, Helotv^ndie, zorqv Yo^han ndoh jienv dorh mingh wuonx loh. 4 yiemc. Weic zuqc Yo^han zanc-zanc gorngv mbuox Helotv, Meih maiv maaih leiz longc Helotv^ndie zoux auv. 5 yiemc. Helotv ziouc jiex hnyouv oix daix Yo^han, mv baac ninh gamh nziex baeqc fingx weic zuqc Yiutai Mienh taaih Yo^han zoux dauh douc waac mienh. Douc waac mienh. 6 yiemc. Zoux gau taux Helotv nyei sin nyietc hnoi, Helotv^ndie nyei sieqv yiem zuangx kaeqv mienh nyei nza'hmien cangx heix. Helotv gengh a'hneiv haic. 7 yiemc. Ziouc laengz waac bun wuov dauh sieqv, maiv gunv ninh zoux longx haaix nyungc, yie laengz bun meih aqv. 8 yiemc. Naaiv dauh sieqv ziux ninh nyei maa mbuox nyei waac gorngv, Tov ih zanc zorqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv an jienv torqc sienx dorh daaih bun yie oc. 9 yiemc. Helotv Hungh nzauh haic, mv baac laaix ninh dorng jienv kaeqv mienh laengz liuz ngaengc waac, ninh ziouc njiec lingc ei wuov dauh sieqv nyei waac zoux. 10 yiemc. Ninh paaiv mienh mingh wuov loz-hngaqv ndutv Yo^han nyei m'nqorngv. 11 yiemc. Ninh mbuo zorqv m'nqorngv daaih an jienv torqc sienx, bouh daaih bun wuov dauh sieqv. Sieqv yaac jiu bun ninh nyei maa. 12 yiemc. Yo^han nyei sai-gorx mbuo mingh zorqv sei dorh mingh zangx. Zangx liuz ninh mbuo ziouc mingh mbuox Yesu mi'aqv. Yesu uix 5000 laanh mienh. Beiv mangc Maako 6 zaang 30 yiemc taux 40 yiemc, Lugaa 9 zaang 17 yiemc, Yo^han 6 zaang 1 taux 14 yiemc, 13 yiemc. Yesu haiz liuz naaiv deix sic, ninh ganh ziouc bieqc nzangv cuotv wuov aengx mingh lengh nyei dorngx. Zuangx mienh hiuv duqv ziouc cuotv ninh mbuo nyei mungv yangh jauv gan jienv Yesu mingh. 15 yiemc, 14 yiemc, mangc jienv 14, mv baac gorngv 15. 14 yiemc, Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh buatc mienh camv haic. Ninh haiz korv-lienh haic, ninh mbuo ziouc zorc longx, zorc longx nzengc, zorc nzengc ninh mbuo nyei baengc. 15 yiemc, lungh maanz-hmuangx sai-gorx mbuo daaih mbuox Yesu, Lungh aav lamh hmuangx aqv. Naaiv yaac lengh nyei dorngx. Tov mbuox zuangx mienh mingh aqv. Ninh mbuo ziouc haih mingh maaih laangz nyei dorngx maaiz nyanc. 16 yiemc, Yesu dau ninh mbuo, Maiv zuqc mingh lorqc. Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! 17 yiemc, sai-gorx mbuo gorngv, Yiem naaiv yie mbuo kungx maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv. 18 yiemc, Yesu gorngv, Zorqv daaih bun yie. 19 yiemc, Yesu heuc zuangx mienh zueiz jienv maaih miev nyei dorngx. Ninh aengx zorqv wuov deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz daaih cau hmien mangc lungh, laengz zingh Tin-Hungh liuz, ziouc maeqv nqoi bun sai mienh, sai-gorx, sai-gorx mbuo dorh mingh bun zuangx mienh nyanc. 20, zuangx mienh nyanc beuv nzengc, zengc njiec wuov deix sai-gorx mbuo siou daaih duqv 12 ndaan buangv. 21 yiemc, nyanc nyei mienh daan m'jangc dorn hnangv, maaih leih maiv go 5000 dauh. M'sieqv dorn caux fu'jueiv maiv funx. O, funx nzengc nor camv nyei oc. M'jangc dorn maaih 5000 dauh, m'sieqv dorn caux fu'jueiv mv funx. Nor hu dauh Yesu yangh wuom-menc. Beiv mangc Maako 6 zaang 50, 45, 52 yiemc. Yo^han 6 zaang 15 yiemc taux 21 yiemc. 22, Yesu ziouc betv sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh ndaangc jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Ninh ganh yiem wuov heuc mienh bun nzaanx nzuonx nzengc. 23. Zuangx mienh nzaanx nzengc, Yesu ganh faaux mbong-aiv mingh daux gaux. Lungh maanz hmuangx aqv. Yesu ganh corc yiem wuov nyei. 24. Doix wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nyei nzangv leih mbienx go haic aqv. Nzangv zuqc wuom-laangc mietv mingh mietv daaih nyei laaix nziaaux ndungc jienv. 25. Lungh aav lamh njang buo norm taux juqv norm ziangh hoc mbu'ndongx, Yesu yangh wuom-minc mingh sai-gorx mbuo wuov. 26. Sai-gorx mbuo buatc ninh yangh wuom-minc daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Aav, naaiv janx-daic njoix saah? Ziouc haeqv ninh mbuo waix waix nyei heuc. 27. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Se dongh yie, maiv dungx gamh nziex. 28. Bide ziouc gorngv, Ziouv aac, se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh meih naaic. 29. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. 30. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo haeqv ninh gamh nziex haic ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! 31. Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? 32. Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv, nziaaux ziang naaic dingh mi'aqv. 33. Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Yesu yiem Ge^ne^saa^letv Zorc Baengc. Beiv mangc Maako 6 zaang 53 taux 56 yiemc. 34. Ninh mbuo jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn ziouc taux Ge^ne^saa^letv Deic. 35. Yiem wuov norm dorngx mienh zieqv duqv Yesu ziouc bun waac mingh gormx wuov norm horngc zaangc. Mienh ziouc dorh yietc zungv baengc mienh taux Yesu wuov. 36. Tov Yesu bun baengc mienh kungx hluo zuqc ninh nyei lui-juoqv. Haaix dauh hluo zuqc baengc ziouc longx mi'aqv. Tin-Hungh gengh maaih qaqv maaih lingc aqv. Ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic bun mbuo hiuv duqv oc. Baengc mienh hluo zuqc ninh nyei lui-juoqv hnangv, baengc ziouc longx mi'aqv. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic, Yesu nyei mbuoqc horngh sic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv chia sẻ oc.